واقعیت اینه که خیلی وقتا ما فکر میکنیم منطقی تصمیم میگیریم، ولی پشت صحنه ذهنمون یه سری دام‌ها هستن که ما رو بارها تو تله میندازن. در واقع ذهنمون داره فریبمون میده بدون اینکه بدونیم. من تو این سری ویدیوها قراره از کتاب هنر شفاف اندیشیدن برات بگم. تو توی هر ویدیو از این مجموعه 100 قسمتی با یک خطای ذهنی آشنا بشی که هر روز گرفتارشی و نمیدونی. هر قسمت هم به زبان فارسی و هم انگلیسی خونده میشه که هم ذهنت رو بیشتر بشناسی و هم زبانت رو تقویت کنی. اگر از این مطالب خوشت میاد حتما سابسکرایب کن تا کنار هم ذهن آگاه تری داشته باشیم. قسمت 48. چرا تجربه میتونه قضاوت ما رو نابود کنه؟ انحراف ارتباطی. کوین تا حالا تو 3 نوبت نتایج حوزه کاریش رو به هیئت مدیره ارائه داده. هر دفعه همه چیز عالی پیش رفته و هر بار شورت سبز خالدار پاچه‌دارش رو پوشیده. اون رسما فکر میکنه که این شورت برای شانس میاره. دختری که در جواهر فروشی کار میکرد به قدری جذاب بود که کوین نتونست حلقه $10,000 که نشونش داد و نخره. این رقم به مراتب بیشتر از بودجه کوین بود، به خصوص برای ازدواج دوم. اما به هر دلیلی اون حلقه رو با اون دختر ارتباط داد و تصور کرد که همسر آینده‌اش هم همینقدر محشر خواهد بود. کوین هر سال برای معاینه پیش دکتر میره. معمولا بهش گفته میشه به عنوان یه مرد 44 ساله شرایطش کاملا خوبه. فقط 2 بار مطب رو با اخباری نگران کننده ترک کرده. یه بار آپاندیسش مشکل داشت که به سرعت برداشتش. دفعه دیگه هم مشکل پروستات متورم بود که با بررسی‌های بیشتر معلوم شد یه التهاب ساده است، نه سرطان. البته در هر دو مورد کوین کلینیک رو با عصبانیت شدید ترک کرد و تصادفاً هر 2 روز هوا خیلی گرم بود. از اون زمان تا کنون همیشه در روزهای خیلی گرم احساس خوبی نداره. اگه روزی که قرار معاینه داره دمای هوا بالا بره، بلافاصله وقت دکترش رو لغو میکنه. مغز ما ماشین ارتباط دهنده است. این امر کاملا تجربیه. اگه یه میوه ناشناخته رو بخوریم و بلافاصله مریض شیم، در آینده دیگه سمتش نمیریم و به اون گیاه انگ سمی یا بدمزه بودن میزنیم. دانش به همین ترتیب به وجود اومده، اما این روش اطلاعات غلط رو هم ایجاد کرده. ایوان پاولوف دانشمند روس اولین کسی بود که در مورد این پدیده تحقیق کرد. هدفش اندازه‌گیری بزاق سگ‌ها بود. اون برای غذا دادن به سگ‌ها از یه زنگ استفاده کرد، اما خیلی زود متوجه شد صدای زنگ برای ترشح بزاق سگ‌ها کافیه. مغز حیوانات 2 چیز بی ارتباط رو به هم مرتبط می‌کرد: صدای زنگ و ترشح بزاق. روش پاولوف برای انسان‌ها هم به خوبی مصداق داره. تبلیغات بین محصولات و احساسات ارتباط برقرار میکنه. به همین دلیل هیچ وقت در تبلیغات کوکاکولا یه چهره اخمو یا بدن پرچین و چروک رو نمیبینی. افرادی که تو تبلیغات کوکاکولا حضور دارن جوان، زیبا و بسیار بامزه‌اند و در فضایی ظاهر میشن که در دنیای واقعی اصلا دیده نمیشه. این ارتباطات غلط کار انحراف ارتباطه که بر کیفیت تصمیم‌های ما هم اثر میذاره. برای مثال ما اغلب کسانی رو که برامون خبر بد میارن سرزنش میکنیم، چون ناخودآگاه اونها رو به محتوای خبر ربط میدیم. به این پدیده سندرم کشتن پیغام رسان هم گفته میشه. بعضی مواقع مدیران عامل و سرمایه‌گذاران ناآگاهانه از این پیام‌آوران فاصله میگیرن. یعنی تنها اخبار مثبت به رده‌های بالا میرسه و در نتیجه فضای تحریف شده از وضعیت واقعی ایجاد میشه. اگه گروهی از افراد رو مدیریت میکنی و نمیخوای قربانی ارتباطات غلط بشی، از عواملت بخوا فقط اخبار بد رو بهت برسونن، اون هم خیلی سریع. با این روش سندرم کشتن خبررسان رو جبران کردی و باور کن کماکان خبرهای مثبت رو هم خواهی شنید. در گذشته قبل از ایمیل و معامله تلفنی، فروشندگان دوره‌گرد برای فروش کالاهاشون از خونه به خونه دیگه میرفتن. یه روز جورج فاستر که فروشنده خاص بود در مقابل در ایستاد. معلوم بود کسی در خونه نیست و او نمیدونست هفته هاست که در اونجا به خاطر یه نشتی کوچک پر از گازه. زنگ هم خراب بود و
وقتی فشارش داد جرقه زد و خونه منفجر شد. کار جورج بیچاره به بیمارستان کشید ولی خوشبختانه به سرعت سر پا شد. متاسفانه ترسش از زنگ زدن به قدری قوی شد که سالها نتونست به شغلش برگرده. اون میدونست تکرار چنین اتفاقی چقدر غیر محتمله، ولی هر چی تلاش کرد نتونست این ارتباط احساسی غلط رو از بین ببره. تمام اون چیزی رو که باید از این مطلب یاد بگیری مارک توین به خوبی توی این عبارت آورده. باید حواسمون باشه از یه تجربه تنها چیزایی رو که عقلانیاً به خاطرمون بسپاریم و در همون جا متوقف شیم. مبادا مثل گربه‌ای بشیم که روی در یه قابلمه داغ میشینه. اون دیگه روی در قابلمه داغ نخواهد نشست و علاوه بر آن دیگر روی در قابلمه سرد هم نخواهد نشست. فصل 48 Chapter 48 Why experience can damage your judgment. Association bias. Kevin has presented his division's result to the company's board on 3 occasions. Each time, things have gone perfectly, and each time he has worn his green polka dot boxer shorts. It's official. He thinks these are my lucky underpants. The girl in the jewelry store was so stunning that Kevin couldn't help buying the $10,000 engagement rings she showed him. $10,000 was way over his budget, especially for a second marriage. But for some reason, he associated the ring with her and imagined his future wife would be just as dazzling. Each year, Kevin goes to the doctor for a checkup. Generally, he's told that for a man of 44, he's still in pretty good shape. Only twice he has left the practice with worrying news. Once the problem was his appendix, which was promptly removed. The other time it was a swollen prostate, which upon further inspection turned out to be a simple inflammation rather than cancer. Of course, on both occasions, Kevin was beside himself with worry when leaving the clinic, and coincidentally, both days were extremely hot. Since then, he has always felt uncomfortable on very warm days. If the temperature starts to heat up around one of his checkups, he cancels right away. Our brain is a connection machine. This is quite practical. If we eat an unknown fruit and feel sick afterward, we avoid it in future, labeling the plant poisonous or at least unpalatable. This is how knowledge comes to be. However, this method also creates false knowledge. Russian scientist Ivan Pavlov was the first to conduct research into this phenomenon. His original goal was to measure salivation in dogs. He used a bell to call the dogs to eat, but soon the ringing sound was enough to make the dogs salivate. The animal's brains linked two functionality unrelated things, the ringing of a bell and the production of saliva. Pavlov's method works equally well with humans. Advertising creates a link between products and emotions. For this reason, you will never see Coke alongside a frowning face or a wrinkly body. Coke people are young, beautiful, and oh so fun, and they appear in clusters not in the real world. These false connections are the work of the association bias, which also influences the quality of our decisions. For example, we often condemn bearers of bad news, since we automatically associate them with the message content, otherwise known as shoot the messenger syndrome. Sometimes CEOs and investors unconsciously steer clear of these harbingers, meaning the only news that reaches the upper echelon is positive, thus creating a distorted view of the real situation. If you lead a group of people and don't want to fall prey to false connections, direct your staff to tell you only the bad news, and fast. With this, you overcompensate for the shoot the messenger syndrome, and believe me, you will still hear enough positive news. In the days before email and telemarketing, traveling salesmen went door to door peddling their wares.
One day, a particular salesman, George Foster, stood at the front door. The house happened to be vacant, and unbeknownst to him, a tiny leak had been filling it with gas for weeks. The bell was also damaged, so when he pressed it, it created a spark and the house exploded. Poor George ended up in the hospital, but fortunately he was soon back on his feet. Unfortunately, his fear of ringing doorbells had become so strong that he couldn't carry out his job for many years. He knew how unlikely a repeat of this incident was. But for all he tried, he just couldn't manage to reverse the false emotional connection. The take-home message from all this is phrased most aptly by Mark Twain. We should be careful to get out of an experience only the wisdom that is in it, and stop there, lest we be like the cat that sits on a hot stove lid. She will never sit down on a hot stove lid again, and that is well, but also she will never sit down on a cold one anymore.